Ne yapar şu böyle? Kız diyorum böyle bizim tavuk burada tavuklar cıvımın oldu. Cigendi kurağa girmeyit. Kündüz gibi çöptün arasında çatat da. Kündüz tavuklar cahilip yürgünce. Son ustab alıp. Ustab orlağa kaç kütetinde çöptün ardında çatat. Tavuk karan da otur. Son kündüz cahilip yürgünce. Kündüz orlaydı. Sonra ben ne bir niye de kurulgun istedim. Ne bir setkede. Sütüp. Sonun içine suyuk büyük tasladım. Sonra olsun içine koyup koydum. Sonra buna şübür çıktı. Bana o suyuk tasladım içine. Ne tasladım? Bana o yesigi. Bana yesigi bana suyuktu. Çıpkı baylap koygan, tartıp koygan da jabılatın kalıp. Sonra bana kurulgu içine eski asıp kurulgum. Bana şübürü kolga çıktı. Міне қолға түсіп тұрмын ау бүгін міне мына сеткенің ішіне кіріп те өзі сүйек жеймін деп сүйекті тартып қалған тартып қалған кезде мына есік жабылған ашуланып сеткілерді тартып жатыр әртіс деп сөйтіп қолға түсті сүйек анау жатыр сол сүйекті жіпке байлап қойған мына есік сүйекті тартып қалғанда есік жабылатын қылып сөйтіп міне бүгін қолға түсті мына шүберу мына қалының арасында тығылып күндіз жатады екен да мынаның арасында сөйтіп тауықтар жайлығы жүргенде тарс еткізіп күніге екі үш күнде біреуін осы үш төрт айда 30 тауығымнан 6 ақ тауық қалды ғой бәрін осы тауық мынау жеді міне мынаның ішінде 24 тауық бар мынаның қарнында бүгін енді осы сеткінің істеп неғып әйтеуір бүгін түсіпті мынау міне мынау үйде итім де бар бірақ ол ит күндіз анша нағыла бермейді да